Sali, nou chaîne YouTube Roston an kolaborasion avek Zepis Kourecha prezant zot enn reset boulet pomdeter bien fasil an kreol morisien. Pou anviron 30 boulet, nou pou servi 2 liv ou anviron 5 pomdeter mwayin, kotomili e lamant ase, enn ti kouyer garam masala Kourecha, demi ti kouyer pima konkase Kourecha ki opsionel, dipwav an poud Kourecha, breadcrumbs Kourecha, 3 gro kouyer lafarinn, de dizef ki finn bate, disel e delwil. Pou koumanse, lav pomdeter, koup li an de e met li dan enn tempo. Kouver li avek delo e azout enn ti kouyer disel. Met li bwi lor gro dife ziska ki pomdeter inn bien kwi. Sa pou pran anviron 15 minit ou kat soufle, depandan zot pomdeter. Apre ki pomdeter finn bwi, eplis li e answit ekraz li. Azout de ti kouyer disel, dipwav an poud Kourecha, kotomili e lamant ase, enn ti kouyer garam masala Kourecha, demi ti kouyer pima konkase Kourecha ki opsionel, melanz tou bien. Zot kapav osi azout ton dan bwat si zot prefere. Answit, melanz 3 gro kouyer lafarinn avek trwa kar kap delo pou fer enn lapat ki bien flwid. Fer bann boulet avek pomdeter la, pas li dan lapat lafarinn e answit pas li dan breadcrumbs Kourecha. Zot kapav osi met enn bout fromaz omilie dan bann boulet la. Friz li pou omwin 1 er tan avan pas a fritir. Zot kapav stor li dan friz ziska 1 mwa. Kan inn pare pou frir, pas li dan dizef bate e answit, frir li dan delwil so lor dife mwayin ziska li vinn maron dore. Ou manze, pe mank sa ti zafer ki fer ou tap lalang la, ki fer ou bave, sa ti zafer la, li apel Kourecha. Kourecha, se plis ki 100 variete zepis dan bann zoli ti sase pou enn tipti pri. Anplis, ar Kourecha, pena gaspiyaz, pena okenn dezord dan ou lakwizinn. Anplas, ou manze revinn tama! Kourecha, le goût authentique de l'Inde. Nou espere ki zot finn apresie sa ti reset bien sinp la. Mersi e a la prosenn.